Simba n'est pas celui qui a sauvé la terre des lions. En effet, on pense tous que c'est lui qui l'a fait. Mais il y a un personnage sans qui tout cela n'aurait pas pu être possible. Nala. En effet, Nala est un personnage très important. Mais elle l'est beaucoup plus dans la comédie musicale à Broadway ou actuellement à Mogador à Paris. Dans ce spectacle, Nala tient beaucoup plus tête à Scar que dans le film. Elle représente davantage une figure féministe. Prenons par exemple Scar dans sa chanson La folie de Scar, uniquement présente dans la comédie musicale. Scar finit par se rendre compte qu'il a besoin d'une reine pour assurer sa descendance et assurer surtout son immortalité. Il pense donc automatiquement à Nala qui peut la lui promettre. Mais Nala n'est pas du tout de cet avis-là. Elle pense plutôt à protéger sa terre, à protéger son peuple. Et elle tente de réveiller Scar sur les priorités du royaume. Mais il est omnibulé par son désir de pouvoir et de puissance. Nala décide donc de partir pour trouver une solution et peut-être même retrouver Simba. C'est lors de la chanson Shadowland, en anglais, Terre d'ombre en français, qu'elle prend cette décision. Partagée entre la douleur de laisser les siens et la détermination de les sauver, Nala semble désespérée. Elle dit notamment « Et où que j'aille, sache, ô ma famille, en moi je garde ma terre. » La terre devient alors un refuge mental. La terre n'est plus physique. La terre et l'espoir de la retrouver n'existent qu'à travers Nala. Scar règne actuellement sur de la poussière et ne peut régner sur ce qui n'est pas physique, sur ce qu'il ne peut pas toucher ni même ressentir. Mais la comparaison la plus importante à mon sens, c'est si on compare l'histoire même du film et de la comédie musicale. Le film se concentre sur le voyage d'un héros masculin, tandis que le spectacle se concentre lui sur deux voyages, d'un héros et d'une héroïne. Ces deux personnages sont complémentaires et les deux histoires ne peuvent vivre l'une sans l'autre. Nala paraît comme un personnage aussi courageux et mûr, voire même beaucoup plus parfois, que Simba. C'est elle qui va le confronter sur ses responsabilités d'adulte et de roi qu'il semble avoir oubliées. On peut donc dire que la terre peut pleurer ses rois, mais les étoiles n'oublient jamais le chemin vers les vivants. C'est pour ça qu'on peut dire que